cuci Polytron ya. Ada di depan saya, cek dulu nih, mesin cuci Polytron tipenya PWM 801. Ini udah terbaru guys, ada mode hijab. Ini kapasitas 8 kilo. Ini 3 tahun, garansi 3 tahun buat mesin ini doang. Untuk ukuran buat cucian cukup besar ya. Ini tombol buat mencuci, ini buat bodi hijab sini, buat menguras ke sini ya guys. Ini untuk mode sukan air, tapi ini ada penyaringnya, dan cuman saya udah dibuka dulu. Ini mode kalau ngisi air sini, kalau kita mode cuci, kalau mau diperas ke sini, kalau mau dicuci ke sini. Nah, kalau ini mode pemerasannya ada 5 menit, 1 2 3 4 5. Nah, kita lihat dalamnya guys. Untuk dalamnya lumayan luas. Kita lihat, ini perhatiin ada suatu kita lihat mode pemerasan. Mode buat tabung ya. Shaking underneath, trying to take me alive.